Muliwai. Haʻaheo no ke wā. Papa o Lolena. ʻAina hau aku no a no a kana lāua ke nili ka ʻōlelo nui. Nui nā inoa Nui. nā koʻi hou aku nei. Nui nā koʻi hou aʻe no a me ko lākou poʻe i nalu i kēia. Kanake. Ia ʻoe, wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine. So, ʻai pakiko aku nei wau ka kanake i ʻole kai. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele ʻoe? Ah, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai Te aloha. Aloha Kalikimaka hauʻoli makahiki hou iā ʻoukou a pau. E nā hoa makamaka e nānā mai nei kēia polokalamu ʻo Mānaleo. Mahalo nui loa iā ʻoukou a pau ka poʻe nānā mai i kēia polokalamu. A i ko ʻoukou nānā mau ʻana kōkua kākoʻo ʻana iā mākou kēia polokalamu ʻo Mānaleo. Ma mua o koʻu hoʻolaha ʻana i nā hoa a kūkā kēia ahiahi, e ʻoluʻolu kākou e hoʻonani i ke Akua i kēia pule. No laila, e ke Akua, ke hoʻonani hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia ahiahi nani. Ia, ka, ko mākou uh, polokalamu hope loa o kēia makahiki, uh, mahalo iā ʻoe ke Akua i kēia hoʻākoko ʻia ʻana o kēia uh, poʻe kamaʻilio kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Mele lāua ʻo Kupuna uh, me aʻu nō hoʻi. Mahalo i ka poʻe kōkua i kēia polokalamu ʻo Mānaleo, a mahalo nō hoʻi i nā mānaleo i hele mai a kuko mai i kēlā mahina aku nei me ka leʻaleʻa nō hoʻi. No laila, ke Akua, ke hoʻonani hoʻomaikaʻi mililani aku nei mākou iā ʻoe, kau mai kou aloha ma luna o mākou kā mākou hana kēia ahiahi. E ke Akua, ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo kaʻu leo pule a e kalakola aʻe nei iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻAe, ma kuʻu ʻaoʻao hema, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna uh, Kanoelani McGuire. Aloha, Kupuna. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. Uh, ua maikaʻi nō kāu hana, uh, kāu hopena pule, kāu hana i kēia mau, mau lā. ʻAe. A ma hope e nīnau ana mākou iā ʻoe nā hana pili ana i kou ʻohana kēia. A ma kuʻu ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Melelani. Aloha. Aloha mai kāua. A aloha mai kākou e nā mamo aloha o ia pae ʻāina mai Hawaiʻi a i Niʻihau. Mahalo i ka hui hou ʻana o kākou i ia polokalamu ʻo Mānaleo. A na ʻoukou nō e, e mea e hāʻawi mai i ko ʻoukou aloha no ka hoʻomau ʻana i ia hana i mea e hoʻohanohano ai i nā, i nā mānaleo e ola nei i kēia mau, kēia mau lā me ko ʻoukou kākoʻo kōkua i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mea e hoʻolaha aku a laha ia ʻōlelo kūikawā, kēia ʻōlelo makuahine. Aloha mai kākou. Mahalo. A kēlā mahina aku nei, ua nui ka leʻaleʻa, ka hauʻoli nō hoʻi o nā kūpuna i hele mai. He 30 ka nui o nā kūpuna a me nā haumāna nō hoʻi me ka poʻe hoʻokani pila o Lei Hulu. A kēlā poʻe i ʻākoakoa mai nei kēlā, kēlā mahina aku nei, ʻelua pule aku nei. A ua noʻonoʻo paha ʻoukou, pōkole nō hoʻi ka manawa e hōʻike aku kēia polokalamu. No laila, e hōʻike hou ʻia ana ma Ianuali. ʻAʻole mākou e hōʻike ana kēia polokalamu ma Ianuali, no ka mea, he mea maʻamau ko lākou hoʻoponopono, hoʻonohonoho i nā, i kēia wahi ho, hoʻolele polokalamu, he mea maʻamau ia ma Ianuali a mākou hōʻike kahi, ho, hōʻike kaniola kahi polokalamu o Mānaleo. A ʻo ka lā mua kēlā o ka makahiki 2005. No laila, he mea nui nō hoʻi ko kākou, ko kākou noho me ʻoukou kēia ahiahi i ka lā ʻehā o Dekemapa, makahiki 2004. A makemake wau e noi i ka poʻe kau ka kela helu kelepona i hiki iā ʻoukou ke kelepona mai. A kēia ahiahi ʻaʻohe a mākou kumuhana nui loa e walaʻau aku ai, koe ko mākou noho pū ʻana me ʻoukou i kēia wā Kalikimaka. No laila, inā he mau manaʻo paha kā ʻoukou, he mau manaʻo e makemake, makemake ai e walaʻau, hiki iā ʻoukou ke kelepona mai, ʻo ia hoʻi, ʻewalu, ʻekolu, ʻehā, ʻelua, ʻewalu, ʻewalu, ʻeono. ʻEwalu, ʻekolu, ʻehā, ʻelua, ʻewalu, walu, ʻeono. No laila, kelepona mai inā makemake. Um, ma mua o ko kākou walaʻau ʻana pili ana i nā hana like ʻole, makemake wau e, um, e nīnau iā ʻoe kupuna, no ka mea, ua hele mai, ua hoʻopūʻiwa kāu keiki iā ʻoe, a ua hele mai ʻo ia, ʻeā? ʻO wai kona inoa, kāu keiki? ʻO Norma A. Kanoeonalani Kiʻekiʻe Roth. A ʻehia āu keiki? Ke... ʻEhā. ʻEhā keiki. Kēia keiki noho i Texas, a? ʻAe. Oh. Kaʻu um, hiapo kēnā. Oh. No ke aha maila ʻo ia hele mai hoʻopūʻiwa aku iā ʻoe? He lā nui paha? ʻAʻole. No ka leʻaleʻa kipa i kona, kona makuahine, ʻeā? Oh, maikaʻi. Ia kekahi manawa hele ʻoe i laila, ʻeā? I Texas. ʻAʻole wau ʻike iā ia no ʻeono makahiki. Oh, ʻeono makahiki. Oh, no laila, he mea hauʻoli kēlā no ʻoukou, ʻae. And ka mea ʻekolu i nei, i nei, mm. lako i ka mea kahea iā ia hele mai. Oh. And peʻe, hele ʻo Kaʻohulani kiʻi ka kona tita ma ka mokulele. Mm -hmm. Peʻe ʻo ia kona tita i lalo i Waimānalo. Mm. Ka hale o kuʻu keiki nui. Mm. A laila, hele mai ʻo Mataio e kiʻi iaʻu ma ka kula o Kamakau. And ʻōlelo ʻo ia, ʻo kēia pō hele ana mākou e ʻai meaʻai Pākē. A, ʻaʻole pilikia, nā hiki nō. Hele mākou i lalo leila i ka hale ʻaina o Pākē ma Kaneʻohe. Oh, ʻono kēlā wahi. Hele wau i loko, kū wau ma laila, ʻōlelo mai ʻo Kaʻohulani, Hele mai Māmā, ua mākaukau ko mākou pākākau, nānā wau iā lāua, ʻo ia me Mataio. Hele i loko, ʻike wau i kuʻu mau hanauna me hoʻokahi keiki, ke ʻakaʻaka nei lākou. Hele. Ai ʻo Norma noho ana ma laila. ʻAkaʻaka lākou iaʻu. He aha kēia? Ua ʻike lākou hele mai ana ʻo ia ʻaʻole haʻi iaʻu. No laila, ʻaʻole ʻoe, ʻaʻole i hiki iā ia ke hele i kou wahi hānau a ka manawa kou hānau, lā hānau no laila hele mai ʻo ia kipa iā ʻoe. Yeah. Oh, maikaʻi. Nani kēlā, maikaʻi nō. Pehea ka lōʻihi o ke kipa ʻana? ʻElua pule. Ah, maikaʻi. A laila, ʻōlelo mai kuʻu keiki kāne liʻiliʻi, mm. A māmā, hoʻokahi pūʻiwa hou. Mm. He aha kēia? ʻO wai ka mea e male ana, ʻo wai ka mea e hana, hānau ana. ʻAʻole, you know. Yeah. And ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole kēnā. Hele ana mākou pau loa i Molokai. Oh, maikaʻi. So, ʻOe, ua hele nō ʻoukou. Loaʻa kekahi hoa ma ke kelepona. Aloha nui. Aloha. ʻO Niklaus Nikala Hey, kēia. aloha, Nicholas. E, Mele Kalikimaka. Pehea ʻoe, pehea ʻoukou a pau? Maikaʻi. Maikaʻi nō, maikaʻi. Nui koʻu hauʻoli no ka nānā ʻana iā ʻoukou i kēia ahiahi, a me makemake wau e hāʻawi iā ʻoukou i Koʻu aloha a me Mele Kalikimaka a me Hauʻoli Makahiki Hou iā ʻoukou a pau. Mahalo. ʻAʻole mākou lohe mai iā ʻoe no ka manawa lōʻihi, a ua haʻalele paha ʻAe, no ka ʻoe. mea, ua holo wau i ʻEuropa i kēia kauwela, ua hele wau i ka ʻāina o Lukia, a me Koikilani, a me Liechtenstein nō hoʻi. Makemake mākou ʻekolu hele me ʻoe a A hana kekahi polokalamu ma laila. ʻAe, hiki nō. Holo, holo pū kākou a pau. ʻO ia. ʻAe. E hele ana wau, hoʻi ana wau i ʻEuropa i kēia mahina i ka lā 18 Kekemapa no ka Wā Kalikimaka. holo ski. Oh, oh, holo hau, holo hau. Holo hau, holo hau. ʻAe, ʻae. ʻAe, hiki Hoi, nō. hoi. A ma, ma, ma ka ʻāina kuahiwi o Koikilani. Kokoke o ka Matterhorn nō hoʻi. Yeah, yeah, yeah. Noho ana ʻoe ma laila a pau ka wā Kalikimaka? ʻAe, hiki nō. Oh, okay. Kalikimaka me nā lā o ka makahiki hou o Ianuali. A me hoʻi, hoʻi aʻe wau i Hawaiʻi ma hope o ka lā no ka, no ke kula nui. E, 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 hoʻomaka hou ana. ʻAe. No laila, e hele malie ʻoukou, a me, um. Hiki nō. A hui hou. ʻAe, Mahalo nui, Polopeka. ʻAe, hui hou, hui hou. Hui hou. Aloha. Hui hou. Maikaʻi kēlā kanaka. Maikaʻi, lucky ke loaʻa iā ia ka frequent flyer mileage ma kēia polokalamu. Mahalo iā ia no ka mea, kekahi manawa ʻaʻole nui loko poʻe kelepona mai a koe ʻo Polopeka Nicholas Schweitzer. No laila, mahalo, i hiki iā ʻoukou a pau ke kelepona mai i nā He aha makemake. kāna kāna hana? He polopeka ʻo ia ma ke kula nui. Oh. Yeah, he kumu ʻōlelo a kumu mōʻaukala paha ʻo ia. A Ma mau nō. Nui kona ʻike e pili ana i nā mea Hawaiʻi. Pili i ka Mele Manaka o Mōʻī Kalākaua me ka kēlā ʻaoʻao pana Hawaiʻi no ka mea ʻo Heinrich Burger, Henry Burger, ka luna alakaʻi maopopo iā ia nā mea like ʻole. A makemake wau hele i ko mākou hālāwai German Benevolent Society no ka mea kū aʻe ʻo ia kekahi manawa, aʻo ʻo ia kekahi mau mea pili ana i ka, pili ana i, i nā mea Hawaiʻi. ʻano, ʻano, ʻano hoihoi ka hele ʻana i kahi hālāwai Kelemania, a ʻo ʻoe pili ana i nā mea Hawaiʻi i loko, no laila hoihoi kēlā mau makahiki kona komo ʻana i nā hana like ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kekahi manawa e hele ʻo ia i ka lā kūkaʻekahi me kākou mau makahiki aku nei. But ʻeleu kēnā kanaka, hele mau ʻo ia i ʻō a i ʻaneʻi. ʻo ia. Kahi o 40, eh, Nicholas? Eh? He ʻoi aku, ʻoi aku. But ʻo kāna hana, puni ʻo ia i ka holoholo i ʻō a i ʻaneʻi. Mau nō kona hele ʻana i mea i ʻUlopa a holoholo ma laila. Maikaʻi loa, akā, ʻo ka mea maikaʻi, hoʻi ʻo ia i Hawaiʻi, hoʻolohe a nānā mau iā Mānaleo, a kelepona mau ʻo ia. So, Pono paha e kono iā ʻoe e ka polopeka, hele mai me kākou, no ka mea, nui paha nā mānaleo Hawaiʻi āu i noho ai a ua ʻike ai kahi mau kūpuna i hala. No laila, hiki iā ʻoe ke hele mai, walaʻau e pili ana iā lākou, kēlā poʻe kūpuna āu i kamaʻāina ai. No, i ʻike maka ka poʻe kēia kanaka polopeka e kelepona mau nei iā mākou. No laila, maikaʻi, he kono kēia iā ʻoe, hele mai, Pepeluali paha, Malaki paha, hele mai. He leo kamaʻāina ia, ʻaʻole paha i kamaʻāina i ka helehelena, so he maikaʻi ke ʻike i nā kanaka ʻē aʻe. Hiki nō, hiki nō. No ka mea, ua nui nā kūpuna i hele mai i kēia polokalamu. A kekahi o nā kūpuna, a laila, hilahila lākou walaʻau a, no laila, ua noʻonoʻo mākou, ʻo kēia ka makahiki ʻeiwa o Mānaleo, a pono paha e ʻaʻole hiki iā mākou ke noho wale, walaʻau wale nō, pono kākou e noʻonoʻo kahi mau hana ʻē aʻe. No laila, mai kēia mua aku, inā ʻaʻole hiki i kekahi kupuna ke hele mai, makemake wau e kono i kekahi mau ʻohana paha o ka Mānaleo e hele mai a walaʻau i pili ana i kona tūtū paha, kona kanaka. Inā hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi, Hele mai walaʻau pili ana i kona tūtū i hala paha. Hōʻike mai nā kiʻi a walaʻau pili ana iā ia. ʻO ka mea, kēlā poʻe kūpuna he mau mānaleo lākou. Well, a maikaʻi paha kēlā manaʻo no ka mea, kekahi o nā, o nā kūpuna i ia mau lā, kekahi o nā mānaleo, ʻano mea, ʻano nāwaliwali, ʻano paʻakikī ka hele ʻana mai i kēia wahi no ka walaʻau ʻana. Akā naʻe, a ma o ko lākou mea lālā ʻohana paha hiki ke hele mai, kēlā mau kanaka pili i ka ʻohana a walaʻau aku e pili ana i ko lākou mea i aʻo ʻia. Maikaʻi loa kēnā. Maikaʻi loa kēlā. He mau nō kēlā ʻike o ka ʻohana. A pēlā nō me ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, hoihoi nō ia. ʻAe. No laila, a hiki paha iā ʻoukou ke nānā kēia, kēia loi, kēia lole mea, what do you call, kēia ʻano kapa kau ʻia ma luna o ke pākaukau, kēia uhi, uhi ke pākaukau, kau ʻia, polū! No ka lanakila ʻana o Kamehameha. ʻO ia nō. Ka pāʻani kinipōpō peku A i ka pō nei, ua lanakila ʻo Kamehameha, a ua ea ʻo Kamehameha ma luna o Leilehua a ma luna o nā kula ʻē aʻe a pau. No laila, pōmaikaʻi ʻoukou e nā haumāna o ke kula o Kamehameha, a nā, nā keiki pāʻani pōpeku. A no laila, ua hauʻoli nō hoʻi, ua hele māua ʻo Mele, ua hele ʻoe kupuna? ʻAʻole. Ua hele ʻo ia i Molokaʻi paha. Akā, ua maikaʻi ka pāʻani, so mahalo aku i kēlā kime ʻē aʻe o Leilehua kekahi, no ka mea, ua pāʻani, ua pāʻani maikaʻi. ʻAe, maikaʻi lākou. Lākou a pau, lākou a pau. Maikaʻi ʻo Leilehua. Akā naʻe. Akā naʻe, ua lanakila. ʻAe, ua lanakila ʻo Kamehameha. Makemake wau e peʻahi i kēlā wahine hana nei i loko o kēlā, i loko o kēlā lumi, no ka mea, ua hele mai ʻo ia iaʻu kēia lā me ka ʻōlelo, Oh congratulations the Warriors won a pēlā wale aku, akā, ʻano huhū kona hele ʻana ma ka ʻO kēlā wahine hana i, i mua ma ka ʻīpuka. Peʻahi iā ʻoe, aloha. Mai hana kolohe ma hope huhū auaneʻi ana ʻo ia iā ʻoe. Haʻi wau iā ia, e peʻahi ana wau iā ia no ka mea nānā nei ʻo ia i kēia, ʻaʻole ʻo ia nānā i ka pāʻani pōpeku UH kēia manawa, no laila. Um, kekahi mea aʻu i makemake ai e uh, haʻi aku no ka, no ka uh, polokalamu mānaleo, um, uh, a i ʻole nā mānaleo ʻē aʻe, ua hele mai kēlā mau kūpuna, kēlā, uh, kēlā ʻelua pule aku nei, a kekahi o lākou ua, oh, ua leʻa loa, leʻaleʻa loa, ua hauʻoli nō hoʻi, a ua makemake nō lākou e hālāwai hou. No laila, ua hele māua ʻo Mele e hālāwai me Mister Clyde Namuʻo a me ka, me ke noi i kālā e mālama hou i kēia. A ua haʻi maila ʻo ia iā māua e kākau leka, A maliʻa paha ʻāpono ʻia ana kēlā. No laila, hauʻoli nō hoʻi no ka mea, oh, he mea waiwai kēia mau hana. He mau manaʻo kou no ka ʻaha mānaleo? Ka, kā ʻoukou hana ma ka ʻaha mānaleo, he mau manaʻo kou? Ka hoʻomau ʻana and then um hiki mākou ke kekahi mānaleo e hele mai, hiki ke hoʻohana kekahi mea hou, you know, Hōʻikeʻike. ʻike kekahi mea hana me ka. Akā, pehea kou manaʻo no nā hana a A kēia ʻaha mānaleo i hala iho nei, he mau, he, he aha kekahi mea maikaʻi loa o kekahi ʻaha mānaleo i hala aku nei kēlā makahiki nei, kēia makahiki nei? Well, maikaʻi and uh, ka um, maikaʻi loa ka um, kēlā polokalama mm. i hala ai kēlā mm -hmm. mau pule aku. Maikaʻi ka ʻākoakoa ʻana nā mānaleo, hiki mākou ke hui, walaʻau, kūkākūkā, you know. Maikaʻi ke manawa, ʻano maʻa wau i ʻike iā lākou ke manawa, so, you know. ʻO ma kahi kekahi ʻaoʻao, ʻekolu paha kūpuna ma luna o 90 makahiki, ʻo Aunty Addie Silva, ʻo Mrs. Kamanā, a me uh, Mrs. Wright, Kupuna Wright, mm. ma luna o ke 90 makahiki. A kekahi mau kupuna mānaleo ma lalo o ka, ke 80, mm -hmm. ʻo ʻŌpuʻulani, ʻo Wahinekuipua, ʻo um, Maile Andrade, ʻo ʻo Maile, kala mai, Maile uh, Mitchell, Mitchell me Mitchell. Keliʻiweloa Andrade. Uh, ʻo nā kūpuna ʻē aʻe i loko o kēlā 80, i loko o 80, mm. yeah, kekahi, o, like me ʻoe, ʻakahi nō a piʻi kēlā 80 iā ʻoe, piha 80 makahiki iā ʻoe. Yeah. Um, You know, ʻo kupuna Kaʻananana, mm. Kaʻanana, mm -hmm. manaʻo ana wau he ua... Ni 80 kumāhā. ʻAʻole. Ha? ʻAʻole 80? ʻAʻole. Oh. Ma, ma lalo o 80? ʻAe. Oh. 70 kumāwalu. Oh. Hiki iā ia ke kelepona mai kēia manawa e haʻi iā mākou. Hoʻopololei i ka mea. No. Yeah. Ua walaʻau māua, you know, and nīnau wau, ʻEhia makahiki ʻoe? I said, 70 kumāwalu. Oh, 70 kumāwalu. Manaʻo wau iā ia, ʻaʻole. Manaʻo ʻoi aku, eh? Yeah, and then ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole. Oh, eh. Yeah, kekahi o nā kūpuna, ʻo ka hapanui, aia i waena kēlā 80, i loko kēlā 80. Akā naʻe, ʻeleu. ʻEleu lākou. ʻEleu ʻo ia. ʻEleu lākou. ʻOukou a pau, ʻeleu, ʻeleu nō. A mahalo i ka lima kōkua, ʻo ia hoʻi nā mea koʻokoʻo i hele mai me kekahi a pēlā nō me nā haumāna i kōkua iā lākou a i ka ʻupena pule holoʻokoʻa. Akā naʻe, ma waho o kēlā kōkua, ʻeleu hoʻi ʻoukou a pau, ua maikaʻi, hele holoholo i ʻō i ʻaneʻi, a nānā, hoʻolohe, mālama aku, a mālama mai i kēlā kēia ʻano mea. Keu ke kupuna Artis holo ana me kona koʻokoʻo. ʻAʻole ʻo ia kaʻi koko, koʻokoʻo. Hele ʻo ia, hāpai kona koʻokoʻo a holo aʻe. Kupuna, ʻaʻole ʻoe hoʻohana pololei kou koʻokoʻo. Ke hāpai nei ʻoe a holo me kēia. Pono ʻoe holo me. Like pū me aʻu, poina wau kuʻu koʻokoʻo. Poina just hāpai wale aʻe. Poina kuʻu koʻokoʻo i ka hale. Oh. E ʻōlelo mai ʻo Kaʻohulani, Mama, ʻaihea kou koʻokoʻo? Aia i ka hale. ʻAʻole poina, makemake lākou hōʻike, ah, nana, ʻōpiopio wau. Kekahi manawa, Poina wau, ai ma ʻō, hele wau, ʻaʻohe kuʻu. Kou wāwae ʻekolu kēnā. ʻAe. Pēlā koʻu ʻanakē kekahi, 90 ona makahiki ʻae. Aunty, ma hea kou koʻokoʻo? Poina iaʻu ma Lahaina. Mamake ʻoe iaʻu kīkahi. E, ʻaʻole pono. Kalaiwa ʻo ia. 90 makahiki. No laila, oh, ke maikaʻi, maikaʻi ʻoukou nā kūpuna. A kēia lā ua hele māua ʻo Meleka i pāʻina no ka wā Kalikimaka no ka Hale o nā Aliʻi o Hawaiʻi. Oh, kēia lā. ʻAe, kēia lā nō. A ua hele kekahi mau mānaleo ʻo Aunty Keliʻi Chun, Aunty Emma Kailewa, Mister William Kamaʻi, ʻo Aunty Odetta Kuaʻana, ʻōlelo ʻo ia ke nānā nei ʻo ia iā mākou kēia ahiahi no laila, aloha Aunty O, e kelepona mai Aunty O, hiki iā ʻoe ke kelepona mai inā makemake, ʻo Aunty Genoa a me Aunty Keliʻi Chun, ua hele mai lākou kēlā poʻe mānaleo, ʻai lākou a pau i loko o ka hale o nā aliʻi, a loaʻa kekahi mau kūpuna ʻē aʻe i loko o ka hale o nā aliʻi, akā, ʻo lākou nā mānaleo i hele, a ua hele pū ʻo Leihulu, Kimo Alama mā, a ua hīmeni lākou pēlā pū me nā kama, kekahi hui o nā kama, e, ua hele mai ʻelua hui mele, a ua ʻano mea, he mea nāukiuki kēlā manawa, akā, kēia manawa, hiki ke ʻakaʻaka. 40 kumamāhā kanaka i RSVP mai. Hoʻokahi haneli 45 kanaka i ʻī ea mai. ʻAʻole maikaʻi kēnā. Pūʻiwa wau. Yeah. Nui o ka poʻe hele mai. Lucky ua ʻoka, no no wau, ua ʻoka wau i ka mea ʻai no 40, a, haneli kanaka. A ua hele mai kēlā wahine ma Manoa Ballroom maikaʻi lākou kēlā poʻe hana mai ʻoluʻolu. ʻOiai mai hopohopo ua hoʻokū lākou ʻehā hou pākaukau no ka mea ua lawa ka ke pākaukau no haneli haneli kanaka. No laila ua pono e hoʻokū ʻehā hou pākaukau ana 40 poʻe a laila a ua kāhea ʻo ia iā kēlā poʻe catering, hele mai mai wahi a wā mai i Honolulu, lawa ka meaʻai, ua maikaʻi nā mea a pau no laila, uh, you know, mahalo ke Akua ua holo pono nā mea a pau, ua pūʻiwa. Ua maikaʻi. ʻO Aunty Mariah Artis too, ʻo ia kekahi uh, o nā mānaleo i hele ma laila. Mm. A ua leʻaleʻa nō nā, nā hana like ʻole. Yeah, ua maikaʻi. Maikaʻi kēnā ʻano mea hele mai. Ala koe. Pono ana, ʻaʻole you know. RSVP. Yeah. ah, no laila, uh, uh, he aha kāu e hana ana kēia wā hoʻomaha uh, no ka mea, ʻaʻole mākou ʻike ana kau maka kekahi i kekahi a Pepeluali. Mm. ʻAʻole loaʻa ka mānaleo ma yeah. Ianuali. No laila, he aha kāu hana? Hele ana ʻoe me Professor i Switzerland? Uh, ʻAʻole, uh, noho wale i ka hale. Nui ka mākou hana mm. ma ka hale. Ke kali nei mākou no ka palapala pepa mai ka aupuni mai, hiki mākou e hoʻomaka ka papa pōhaku. Oh, ke, pā pōhaku? ʻAe, ka oh. pā pōhaku no ka mea hoʻomaka ana mākou e kūkulu ka mākou hale oh, hoʻonui. Hele mai ana kona mau hoa, hoahānau, hele mai hoʻopā. Kolohe ʻoe. ʻAe, kolohe. No laila, ʻo ia kāu hana, but ʻaʻole, ʻaʻole nāu e hana hoʻoponopono. ʻAʻole. Hiki iā ʻoe ke waiho i nā keiki ma ka hale, hele ʻoe i Las Vegas. ʻAʻole wau ma, ʻaʻole wau hoihoi i kēlā ʻano wahi. Hoʻolilo kālā kēlā. Hoʻolilo kālā. Manaʻolana wau pa, um, hele, hele hou i Molokaʻi. Hiki nō. Makemake wau iā Molokaʻi. ʻIke wau kēnā wahi hiki ke kalaiwa i ʻō i ʻaneʻi. Hele holoholo. He ʻohana kou ma laila? ʻAe. Nui nā hoaaloha, nui nā hoa. ʻAʻohe ou ʻāina ma laila? ʻAʻohe. Kanu ʻia kāu kāne me kou mau mākua ma laila kekahi, ʻeā? A pehea ʻoe, he aha kāu hana kēia wā hoʻomaha? Hoʻomaha, ua makemake kēia e hele i Hilo akā naʻe, ma muli hoʻi o ka ke kokoke o ka pau ʻana o ke kula a i ka wā Kalikimaka, ʻaʻohe oʻu manawa e e kau i ka mokulele a mea e hele aku. So, aloha ʻino, ʻaʻole hiki, akā naʻe, he aloha wale i ko Hilo a i kēia wā Kalikimaka, so ma hope hiki paha ke hele. Akā, ma waho o kēlā, hoʻomaha, noho ma ka hale, hiamoe, ʻai, Maikaʻi loa kēlā. He aha kāu hana? E, pololei. ʻAʻole wau ʻike he aha kaʻu hana e hana I Las Vegas ana ʻoe? ʻAʻole, ʻaʻole. Pono wau mālama kālā. Ua hele wau i Las Vegas ʻelua manawa kēia makahiki. Hele wau i ʻō i ʻaneʻi kēia makahiki. Hoʻomaka i, hoʻomaka ma Malaki, hele i Kaleponi, Disneyland, nā hana. Ua hele wau no kekahi hana ʻē aʻe, a kai ua hoʻopaʻa kuʻu leo oli ma kekahi CD. Kohu kōlea lā? Ha? ʻO ʻoe kohu kōlea lā? ʻAe. ʻAʻole. Kēlā kōlea ka manu. Lawe mai, lawe aku kona makemake haʻalele. A ua hele wau i yeah, Las Vegas, ʻelua manawa, hele wau i Iāpana, ʻelua manawa. Mei hokai, Mei hokai ʻOkakopa. Oh, makemake wau haʻi no koʻu hele ʻana i i ka moku, ua eʻe mākou, kau mākou i ka moku ʻo Pride of Aloha. ʻEkolu paha maka, ma, pule aku nei, ʻaʻole, he ʻehā pule aku nei, a hoʻokahi mahina, ma ka lā ʻehiku o Nowemapa a hiki i ka lā ʻumikūmāhā o Nowemapa, ua kau mākou i ka moku, a ua hopohopo no ko, no ka mea, maʻi poloea koʻu, no maʻi holokai. A inā e, ʻaʻole nō maʻi, ua holo maikaʻi. Kai lā ua ʻai wau i ka hua ʻale, um, hua ʻale hoʻopale kēlā ʻano maʻi, no ka mea ua hālāwai mākou. ʻAʻole wau makemake e hopohopo inā maʻi ʻaʻole hiki iaʻu ke hele i ka hālāwai, he hana kaʻu. A nui nō hoʻi ka hana leʻaleʻa, 300 kanaka Hawaiʻi hele. me kēlā poʻe haole maʻamau a pēlā aku. No laila, ua leʻaleʻa a makemake wau e paipai i ka maikaʻi i nā waiwai loa o o ʻaha, ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ke lawe i nā kūpuna ma ka moku. Ua maikaʻi. Hele ʻoukou i hea? A kaʻapuni kēia. Oh, ka ʻāina, ka loko. ʻAno pūʻiwa wau no ka mea, hele wau, ua hele mākou, hoʻomaka ma Oʻahu, Haʻalele hola ʻewalu, ua loaʻa, loaʻa iā ia kekahi mau hoa, kū ana ma ka dock. Peʻe ahi mai iā mākou, ʻo ia hoʻi kēia, kēia, kēia kaʻaka nei. A ua kū aʻe ʻo ia, nui ka poʻe kū ana iā, no ʻaʻole, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike ma hea lā ʻoe. Haʻi wau, ʻo kaomi ana wau i ke pihi o ka paʻi, a loaʻa ka, ka mea, kēlā māʻamaʻama o ke kukui, a ma laila wau, kekahi, lua, kolu, ka, kaomi wau i ke pihi. A laila, oh, ma laila ʻoe, ia kēia mea. No laila, ua hele mākou, haʻalele hola ʻewalu, ahiahi, ua pae mākou i Nāwiliwili, Kauaʻi, hapalua hola ʻelima paha kakahiaka. No laila, hele mākou, ua, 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 oh, leʻaleʻa nō hoʻi. Ua ala wau kakahiaka nui, hele wau nānā no ka mea loaʻa iā mākou kēlā wahi um, um, Kohu lānai, eh? Yeah, he lānai. A nānā i kai, yeah? No laila, ua nānā wau, oh, uʻi, nānā wau, aia nā Hawaiʻi a pau, nānā ana ma ʻō a ma ʻaneʻi, you know, ma, ma kēlā, uh, ma ko lākou lānai, nānā ana, aia kekahi mau kānaka i, lo, i, i loko o kēlā hono o, o Nāwiliwili, peʻe ahi mai iā mākou, a, oh, maikaʻi au, kiʻi aku wau i kuʻu ʻukulele hime, kaulana mai nei, a ʻo Nāwiliwili, a ua hauʻoli nō hoʻi. Noho mākou ma laila ʻelua lā. Kekahi, uh, I kekahi lā, hoʻolimalima kaʻa hele mākou i ʻō a ʻaneʻi. Hōʻike wau i koʻu hoahānau, he kumu hula ʻo ia, iā Hāʻupu, iā, ʻaʻole Waiʻaleʻale, Kawaikini, Holoholokū, kēlā heiau, mau mea nui kēlā mau wahi. Lawe wau iā ʻŌpaekaʻa, iā Waiulele, wau iā ia i ʻō i ʻaneʻi. Hoʻohele mākou i Foodland ma Kapaʻa. ʻIke mākou i ke, i ka limu kohu. Kū, pau, ma, ma, kūʻai nā mea a pau iā māua. ʻElima, e, ʻeono paha pā, piha me ka limu kohu. ʻElima paha pā, piha me ka ʻinamona. Ke, ʻaʻole kēlā ʻinamona, um, he ʻano, ʻinamona ʻano paʻa. Yeah. ʻO ia ka mea i loaʻa. Hauʻoli wau ka loaʻa ʻana kēlā iaʻu. No laila, hele mākou, hauʻoli nō hoʻi. Kūʻai wau i ka you know, soda no ka mea, inā makemake ʻoe inu i ka kolowaka, pono ʻoe kūʻai 30 kālā hoʻokahi manawa, inu like me kou makemake. No laila, makehewa kēlā, you know, hele wau kūʻai kaʻu. Lawa kēnā, a ua, ua ʻae ʻia kēnā, koe ka limu. ʻO lākou, oh, kapu ʻaʻole hiki iā ʻoe ke lawe mai ka limu. No ke aha maila? ʻO, ʻaʻole FDA approve kēia limu. A, pehea lā, ʻaʻole pilikia. ʻAi ana wau, ʻaʻole ʻai ana ʻoe. ʻOle, no, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke pāpā ʻia kēia ʻano mau mea. Pāpā ʻia. Haʻi koʻu hānau, na ʻoukou nō mālama i lalo o ka moku. A ko mākou haʻalele ʻana, hiki ke kiʻi. A me nānā kekahi i kekahi. Heh! Hele ʻoe. Ua hele mākou. ʻO ka poʻe ʻē aʻe ua, ua pāpā ʻia nā mea a pau a lākou i kūʻai. Lucky mākou, lāua, loaʻa ka limu, oh, hauʻoli. Kēlā limu, ʻai a wela, wela. ʻEhia kālā? ʻEkolu kālā o ka paha. ʻEkolu me ka hapa, ʻelima paha ka nui loa. Akā, ʻai ʻoe i ka limu kohu, wela. Kēlā ʻano. ʻOno loa. Ka limu kohu maoli kēnā. Yeah. Ua, ua ʻUlaʻula? Haʻi kekahi kanaka, ʻaʻole ʻulaʻula though. Man, kekahi ʻulaʻula, wela loa, kēia ʻaʻole ʻulaʻula, hinahina, akā, ua haʻi mai kekahi kupuna iaʻu, inā kau ʻoe, lawe ʻoe ka Oh, ua hele ka dials i luna, e kuʻu kunukunu. Um, kala mai, Bonnie. uh, inā uh, lawe ʻoe, a, a, ʻohi ʻoe ka limu, uh, ka limu kohu, uh, kau, hoʻokomo i loko ka wai, ʻaʻole ke kai, ka wai, a pau kēlā wela. No laila, makemake ʻoe kēlā wela, ʻaʻole hiki ke hoʻokomo ka wai i loko. ʻAʻole hiki ke hui ka wai me ke kai. Um, no laila, ua hele kaʻapuni mākou, ala mākou, haʻalele, ʻelua lā, haʻalele mākou. Ua kāʻalo mākou i nā pali, nā pali. Mm. A laila... Oh, mai ka moku mai ʻoe i ke iki. ʻAe, ʻae, oh, uliuli nani ke kai a kēlā mau pali, kiʻekiʻe, kūnihi loa, nani loa. A laila, kaʻapuni mākou kēia ʻaoʻao a komo ma waena o Kauaʻi me Niʻihau. A laila, haʻalele mākou, a hiki aku i Kona. So, mai, mai kou kaʻapuni iā, iā Kauaʻi, ua hiki ke ʻike iā Niʻihau? ʻAe, akā, aia mākou i loko o ka hālāwai. No laila, ʻaʻole wau ʻike. Ua haʻalele a ko mākou, pau ana, pau ana ka hālāwai. ʻAʻole wau nānā, oh, aia lā ʻo Niʻihau. Oh, ua hala kēlā iaʻu. Shucks. So, pono makemake wau hele hou. No ke aha ʻaʻole makemake lākou iā ka poʻe hele i Niʻihau? ʻAʻole wau ʻike. Hoʻokahi ma... ʻOhana Lopikana, ʻeā? Yeah. Hoʻokahi manawa, hele ana mākou i Niʻihau, I mean, i Kauaʻi, ko mākou papa hīmeni mai ka hale pule. And uh, kākau... Leka. Yeah. Ko mākou uh, kahu hīmeni, kākau leka ʻo ia iā Robinson mā. Hōʻole ia iā mākou. ʻAʻole wau ʻike. Maliʻa paha makemake lākou mālama ka nohona o ke kanaka like me kēlā. Pēlā nō me kekahi o nā moku no ka lawaiʻa ʻana hele a kokoke loa i kēlā mokupuni o Niʻihau. Mea, oh, nuku ʻia. Ua hele mai kēlā poʻe paniō, lohe wau kēia mai kekahi kanaka i hele. Mau makahiki aku nei kēlā. Hele, hele ʻo ia pae ma ke one, a hele mai kēlā kanaka ma luna o ka lio me kona pū. Kona pū. No lākou kēlā ʻāina pehea lā? Ua ʻike wau kēia ahiahi i ka nūhou ma Ka Wai Ola, kēnā nūpepa oha. Ke ʻōlelo nei lākou, ka mākou walaʻau nei ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻale me kēia ka poʻe o Niʻihau, ʻo ia ka mea pololei ka walaʻau ʻana. Wai ka mea ʻōlelo me kēlā? A i loko ka pepa. Oh, pepa heluhelu. Ka, ka, ka wai ola. Ka mea hou loa, ka mea hou loa. You know, loaʻa kēlā mau kanaka ʻōlelo me kēlā. Inā nīnau au aku i ka poʻe Niʻihau, ʻaʻole lākou noʻonoʻo me kēlā. Loaʻa iā lākou ko lākou, loaʻa iā ʻoe kou, Molokaʻi kou walaʻau ʻana. ʻAʻole hiki iā kākou ke paio kekahi me kekahi pili ana i kēia mau mea. No laila, kēia ʻano poʻe kanaka, inā hana me kēlā, hewa kēlā ʻano ʻōlelo. Hewa loa kēlā ʻano ʻōlelo. He, he ʻōlelo naʻaupō kēnā. No ka mea, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo pololei wau, hewa ʻoe, hewa kēia ma ka walaʻau Hawaiʻi. Yeah, mālama ka mea i loaʻa iā ʻoe. A ʻaʻole hiki ke ʻōlelo, ua ʻo kēia ka maikaʻi o Niʻihau, ua mālama ʻia ko lākou walaʻau ʻana a kēia lā. ʻO ia ka mea maikaʻi. A hiki ke hoʻolaha aku i kēlā ʻōlelo, hiki ke walaʻau me kēlā. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi ke ʻōlelo, ʻo ʻoi aku ka maikaʻi o ko lākou walaʻau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o kēia mea. Hewa mākou ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ke me kēia me ka. E like me paha, e like paha me kekahi kanaka a mea, ua aʻo ʻia paha ka ʻōlelo i loko o ke kula, ʻaʻole, ʻaʻole ia he aʻo mai nā kūpuna mai, so maliʻa paha ka lohe pepeiao ʻana i ka ʻōlelo Niʻihau, ua noʻonoʻo paha, oh, ʻoi aʻe paha ka maikaʻi. Ma muli hoʻi o nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, akā naʻe, e like me kāu i ʻōlelo ai, ʻano hewa, ʻano naʻaupō kēlā noʻonoʻo, no ka mea, he kaila ko lākou, ʻo kēlā ko lākou ʻano o ka ʻōlelo ʻana, ua mālama ʻia, ʻo ko Lahaina, ko aha, ua mālama ʻia ko lākou ʻōlelo, ʻoi aku ka maikaʻi. ʻO ia ke kumu, koʻu ʻanakē ʻo Aunty Addie, ʻōlelo ʻo ia like me ka mea i aʻo ʻia. Kēia manawa, ʻano hilahila ʻo ia e walaʻau like me kona aʻo, ʻōlelo ʻo ia, ō hewa wau. Hai wau iā ia, ʻaʻole ʻoe hewa. Mālama ka mea aʻo ʻia e kou tūtū iā ʻoe. Ma muli hoʻi paha o ka, o ka nele, o ka nui o nā mānaleo o kēlā kēia ʻano wahi kēia, kēlā kēia mokupuni. Koe wale ʻo Niʻihau, e like me kāu i ʻōlelo ai, mālama maikaʻi ʻia. A ma muli paha o kēlā, ua noʻonoʻo, oh, ʻo kēia ke koena o nā, o ka nui o nā mānaleo i koe, no laila, ʻoi aku paha ka maikaʻi o ko lākou ʻōlelo. Akā naʻe, ʻoi aku ka maikaʻi inā hiki ke mālama ʻia ke ʻano o kou walaʻau ʻana ma kou wahi a hoʻomau i kēlā. ʻO kekahi o nā kānaka, a noʻonoʻo, makemake e hoʻoniʻihau paha i ko lākou ʻōlelo ʻana, oh, makemake e ʻōlelo me kēlā. You know, he maikaʻi paha, ʻaʻole paha, ʻaʻole maopopo iaʻu, akā ʻaʻole hiki ke hōʻole a mea, hoʻohenehene paha, a i ʻole mea, ʻōlelo, ʻōlelo iā lākou, oh, hewa kou ʻōlelo. ʻAʻole kēlā ka mea pololei, ʻaʻole maikaʻi kēlā. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi, he hoʻokahi ʻōlelo. ʻO ke ʻano o ka ʻōlelo ʻana paha ka mea ʻokoʻa, akā naʻe, ʻaʻole ʻokoʻa loa i hiki ʻole ke maopopo. ʻAe. Yeah, maikaʻi i ka mālama ʻana i kou ʻAʻole, ʻaʻole he mea maikaʻi ka, ke ʻano mau manaʻo i āu e walaʻau nei i ka mea i heluhelu ʻia ma loko o kēlā. Malia paha pono ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi e pane aku me ke ʻano ʻaʻole maikaʻi. ʻAno, you know, mea, he ʻano hulikua i ka pololei. A pono, pono kēia mau kanaka e hoʻonaʻauao iā ia iho. Makemake wau ʻike ʻo wai lā ka mea nani, wai lā ka mea nani Ai loko kēnā pepa. Na wai i kākau, na wai lā i kākau. ʻOi ka inoa. Auē. A pololei, pololei kāna ʻōlelo, inā ʻōlelo ʻo ia, ʻo Niʻihau ka ʻōlelo pololei A no ka poʻe Niʻihau a pololei kēlā, ko lākou ʻāina kēlā. Akā, pehea, ʻeha ana kekahi mānaleo, kekahi kupuna, inā hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia like me ka mea maʻamau, a paʻa nō ka ʻōlelo iā ia a maopopo pono a a kahe wale. Inā pēlā, inā ʻōlelo, inā ʻōlelo, inā heluhelu kēlā kanaka i kēlā, ʻeha paha ana kēlā kupuna i kēlā walaʻau ʻana. Me he mea lā, ke ʻōlelo nei kēia kanaka, inā ʻaʻole ʻoe ʻōlelo like me ka poʻe Niʻihau, hewa ʻoe. ʻAʻole pololei kēlā. ʻO e like paha me kekahi o nā kanaka i ʻōlelo, oh, ʻo ka ʻōlelo Niʻihau, ʻo ia ke ʻano kahiko loa. A pehea lā e maopopo ai kēlā kanaka ʻo ia ke ʻano kahiko loa? Yeah, yeah. ʻAʻole kākou ma laila i ia manawa, uh -huh. ʻo ia ka ʻōlelo i loaʻa. Uh -huh. No laila, ʻaʻole hiki ke A mālama lākou i Ua ka mālama ʻōlelo. lākou, ʻae. Yeah, ʻo ia ka mea. Inā mālama ʻo Hāna, inā mālama ʻo Honolulu, a pēlā nō. Pēlā nō, pololei. Pēlā nō. Pololei. A pololei loa. Ko kākou poʻe ma, uh, mānaleo kēia mau lā e ola nei no Kona. Mm. Hānau ʻia ma Kona, ma Puna paha loaʻa. Loaʻa nō ma Hāna, maopopo iaʻu. Uh, malia paha loaʻa kekahi mau no kupuna, uh, no Molokaʻi kekahi. Kēlā mau po, wahi ma Yeah, o, ma waho lo, loa o Honolulu. Eia naʻe, ka mea ʻano pūʻiwa, nui nā, nui nā mānaleo hānau ʻia ma Kakaʻako. No Kahu Recca, uh, Auntie Genoa, Uh, well, Auntie Genoa, ua aʻo ʻo ia mai kona makuahine, uh, uh, ka māmā o ko, kāna kāne. Uh, but, akā, nui nā kupu, oh, Uncle um, Papa Makuakāne, Gabriel mm, Makuakāne, mm, mm. kēlā mau kupuna hānau ma Kakaʻako. No, no laila loaʻa nā kupuna no Kakaʻako. Mm -hmm. Yeah, makemake wau heluhelu kana kēlā yeah. moʻolelo kēia manawa. Yeah, Ah, akā, ua leʻaleʻa nō. Minamina ʻaʻole e like me kāu ʻaʻole hiki iā mākou ke hele i Niʻihau nānā a Yeah. kipa aku. Ua kono mai kekahi hoa e hele ma laila, a ʻaʻole nō wau i hele. Um, me kekahi lā paha, pehea lā. Um, ʻO ia paha ka ia huakaʻi no ka ʻaha mānaleo e hele a kipa iā Niʻihau. Oh, maikaʻi ke nānā hiki mākou e hele. Pehea lā? Inā hiki nā kūpuna ke kau ma ka, well, loaʻa ka mokulele helekopa, ʻeā, helekopa. Inā pilikia ka moku, holo moku ʻana, oh, like me aʻu. ʻAno lōʻihi e. Maikaʻi nō. Ka mākou papa hīmeni, hīmeni Hawaiʻi wale nō. Oh, maikaʻi. You know. A hiki iā ʻoe ke walaʻau me lākou, unuhi no ka poʻe, kēlā poʻe. So, ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia iā mākou e hele. Lōʻihi loa ko ʻoukou Ma, I mean, uh, mau makahiki aku nei kēlā? ʻAe, ʻae, mau, mau makahiki. Ua piokukui ka kēlā papa um, hīmeni a mākou mm. no ka mea ʻo ka mākou kahu maʻi kona mau ku, um, makua mm. and ʻo ia wale nō ka ke kamahine. Mm. So Noho hana na mālama ʻo ia i kona mau mākua a hala ka pāpā ma hope mai ka māmā hala ʻo ia. So, piukukui ka kēnā papa hīmeni. Haʻo wau i kēnā papa. Oh, e mele mai kekahi mele. ʻAʻole. E ʻehia ka nui o ʻoukou ma ia oh, papa hīmeni? Kahi manawa hele mākou, 65. Mm. Oh, ʻano nui, maikaʻi. He soprano ʻoe, leo, leo alakaʻi, yeah. leo alakaʻi ʻoe. Oh. He, sop he leo alakaʻi ʻoe. Ke, ah. Kēia manawa au e. He mea lip sync wale nō. Palale. Palale. yeah, ʻo ia nō. Pēlā nō me kēia. ʻO kai no kī. yeah. Palale, ʻo ia nō. Akā, make, but, akā inā hiki lawa ka manawa hele ʻoe ma luna o kēia moku, maikaʻi loa. A ʻo ka mea pūʻiwa iaʻu, ko mākou hoʻi ʻana i Honolulu ʻo ka lā hope loa, pō hope loa kēia. Nānā aku au mai ka lānai aku. Nānā wau kekahi mau kukui, nānā wau, ʻaʻole kēlā ʻo Molokaʻi, ʻaʻole kēlā ʻo Lahaina. Ua haʻalele mākou iā Maui. ʻAno e nui nā kukui. Nīnau aku wau, loaʻa kahi haumāna aʻu e hana nei ma laila, nīnau wau iā ia, E, moku hea kēnā? ʻŌlelo ia, ʻO Honolulu. Honolulu? Pono e pae kakahiaka ʻapōpō, ʻo kēia ka hola ʻumi ahiahi. Haʻi ʻo ia, Oh, kokoke ko, ka haʻalele ʻana iā Kahului, hoʻi ʻana i, i, i Kahului, mau hola wale nō, ʻehā hola paha pau. No laila, hele a kaʻapuni ka moku iā Oʻahu. No ke aha? No, makehewa kēlā ʻano, hiki ke pae a, you know, hana luana ma Honolulu, ʻōlelo ia. Inā pae mākou, he mau kaukani kālā e hoʻolūlū aku ai, a pe, pēlā nō. ʻEhia lā? Hoʻokahi pule. Oh, hoʻokahi pule. Lāpule a Lāpule. Loaʻa kekahi mea e 11 lā, a kēlā hele, holo kēlā i kēlā moku Fanning Island. Ah, ah, ah. No laila, loaʻa, loaʻa nō kēlā. Akā, maikaʻi kēia ʻano minamina. Loaʻa nō kekahi mau mānaleo ma laila ʻo Mrs. Um, Mrs. Lydia Makuakāne. A pēlā nō i huki ʻia ʻo ia hele mai, hele mai. Minamina, minamina ʻaʻole mākou kono iā ia hele mai kēia ahiahi, no ka mea mau nō ʻo ia ma ʻaneʻi. ʻO ia nō, pololei. Ua hiki iā mākou ke kono mai iā Mrs. Makuakāne. ʻAʻole wau noʻonoʻo me ke ala. Aloha e Mrs. Makuakāne. ʻO ia nō. Hiki paha ke kelepona hou i kāna keiki. Yeah, no. Kāna kaikamahine. Well, haʻalele ana ʻo ia kēia mahina, akā. Ua malia paha hiki ke noho. A laila, a i ʻole hoʻi mai, hiki ke hoʻi mai, ua maikaʻi, ʻeleu ʻo ia. Hiki iā mākou ke uku kona hele ʻana mai, a laila noho ʻo ia me ka ʻohana. Akā, Mrs. a me Mrs. Lindsay, loaʻa kekahi ʻo Ike Kaʻaihue, ʻaʻole ʻo ia hele mai i ka ʻaha mānaleo, ua kono ʻia ʻo ia hele i ka ʻaha mānaleo. Kekahi mau mānaleo, Donald Tolentino, ʻaʻole lākou hele mai i ka ʻaha, lāua hele i ka ʻaha mānaleo. No laila, ʻaneʻane pau kēia hola. A hiki iā mākou ke hele a hoʻolauleʻa. A mahalo nui loa iā ʻoukou e ka poʻe hana nei ma ʻōlelo nei, a kēia mau haumāna no Farrington a me kā lākou kumu, a me nā kānaka like me Abby ko kākou luna kēia manawa. A, a makemake nō wau e mahalo iā ʻoukou a me ka ʻōlelo a mele Kalikimaka. A e hana, hana maikaʻi nō hoʻi ʻoukou i, i loaʻa iā ʻoe kou makemake mai iā Kanakoloka mai. Ua ʻano, ua ʻano ʻokoʻa ia, ia polokalamu ʻo ka maʻamau a ma ka wā Kalikimaka ma Kēkēmapa. ʻO ka maʻamau hoʻokani pila, hoʻolauleʻa, akā ʻano ʻokoʻa iki ʻaʻole ia he pilikia. ʻO ka mea nui, he polokalamu ia no ka, no ka hoʻomau ʻana, no ka hōʻike ʻana i ka lehulehu, ʻo ia hoʻi ka, ka ʻōlelo o ka, o nā mānaleo, ka ikaika paha o nā mānaleo, a pēlā nō me ka hoʻomau ʻana i, i kēia mea o ka, o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā naʻe, e like me kāu i ʻōlelo ai ma ka hoʻomaka ʻana o kēia, e hōʻike hou ʻia ana kēlā polokalamu ʻo Henehene Kou ʻAka ʻEkolu, a ʻo ia ka mea i hana iho nei ma Nowemapa. A ʻo ia kēlā ʻaha mānaleo ʻewalu, ʻeā, no laila ua hiki ke ʻike hou ʻia nā, nā maka kamaʻāina o nā, kekahi o nā mānaleo i hele mai. ʻO ka mea minamina, ʻano pōkole kēlā polokalamu. Hoʻokahi hola, ʻaʻole lawa, ʻaʻole lawa no ka, no ka walaʻau ʻana. A kahi hoa ma ka laina, a aloha mai. Aloha, aloha ia he. Aloha. E ʻoukou. Maikaʻi, ʻo wai kēia? Ua lohe anei iā ʻoukou kā ʻoukou mau kumuhana hoihoi loa kēia ahiahi, a neʻe aku ana i kelepona aloha aku iā ʻoukou. A, mahalo. ʻO wai kēia? A? ʻO wai kēia? A, he nō hoʻomaopopo ʻia koʻu leo. He ʻano leo kamaʻāina ia, akā naʻe ua lilo iaʻu ka, ka inoa. Auē nō kā hoʻi, ʻehia lā makahiki ke kamaʻāina ʻana, poina pū. Oh, hiapo. Nuku ʻia nā auē nō hoʻi. Pehea ʻoe? Maikaʻi wale nō. Ma hea ʻoe? Ma hea ʻoe? Pehea ka ka hoʻopiha ʻana i kā ʻoukou hola me nā kumuhana hōʻeuʻeu i ka poʻe? Hele mai ʻoe ma neʻi, hōʻeuʻeu kōkua. Hele mai ʻoe ma neʻi, kōkua i mākou ka hōʻeuʻeu. A, ua like wale nō e aloha aku iā ʻoukou, iā Tūtū me ʻolua hoʻi. E, mahalo. Aia ʻoe ma Honolulu nei? Aia nō ma kēia, ma kēia ʻāina nei e mālama nei ka ʻohana kekahi mau papahana ʻohana a pau ʻāpōpō hoʻi ana māua. Oh, a pehea ko Hilo? A no laila, mahalo nui i kēia hui ʻana. ʻAe, aloha. Hui hou nō. ʻAe, me ke aloha nō. ʻO ia. ʻO ia. Aloha. Oh, maikaʻi. Oh, mahalo. Pono paha e hoʻolaha ʻoe i lā kēnā i maopopo aku i nā kānaka. ʻO hiapo nō kēnā. E, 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 e. Akā, ʻo kāna hana, ʻo ia ka mea mua i loaʻa kēlā mea palapala. ʻAe, loaʻa ka palapala mua. ʻAʻole wau ʻike inā ua puka hou mai kekahi mau haumāna ma lalo o kēlā polokalamu a kēia makahiki, ʻaʻole wau i lohe, ʻo lāua ʻo Larry, akā pehea kēia ma hope o kēlā, ʻaʻole wau i lohe. Maliʻa paha ke holo aʻe nei kēlā polokalamu. ʻO ia nō, akā ʻo wai lā nā, nā mea, nā haumāna i loko ʻaʻole maopopo. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole wau ʻike. Yeah. Maliʻa paha, pono e kelepona aku i hiki iā mākou ke hoʻolaha aku. He mea. Like me kāu i ʻōlelo ai, ʻo ia, ʻo ia kahi mea minamina. Ma mua loa, ua pili nō hoʻi nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, nā haumāna ʻōlelo maopopo nā hana a pau mai kahi pae a kahi pae. ʻAʻole nō ma, ʻaʻole nō mākou ʻike he aha ka hana, he aha ka Hilo hana, he aha ka Kauaʻi hana. Ma mua, loaʻa ka lā kūkaʻikahi ma nā moku a pau loa, ma Hilo, ma, a loaʻa kekahi ma Maui, a me Kauaʻi. Ua hele wau i ko Kauaʻi. Pēlā, ia, pēlā nō me aʻu, ia, ʻae. A hele wau, hana kai o ka ʻōlelo ma, ma Hilo. Akā ma mua o kēlā, loaʻa ka lā kūkahekahe. Akā, i kēia mau lā, ua, ua, maliʻa paha ua nui aʻe. Ua nui aʻe nā kānaka a ua paʻahana. Yeah, komo mākou i nā hana like ʻole a ua paʻahana nō kākou a pau. Akā, ʻaʻole hiki iā kākou ke poina iā kākou iho, i ko kākou poʻe hoaaloha a pono kākou e mālama i kēlā pilina. Pololei. No ka mea, kā kākou poʻe haumāna kēia mau lā, ʻaʻole lākou ʻike, ʻaʻole lākou e ʻike nei i kēlā pilina i loaʻa iā mākou kekahi me kekahi ma mua. Ma mua, ʻae. No laila, pehea lā e nā kumu? Well, he mea nui, he mea nui kēlā pilina na kākou, no ka mea, ia, hiki ke noʻonoʻo, a, paʻahana, paʻahana, paʻahana kākou a pau. Akā naʻe, ʻaʻole ka hana wale nō ka mea nui. You know, maikaʻi inā mālama ʻia kēlā ʻaoʻao ou, ʻo ia hoʻi ka hana, akā, ʻo ka ʻaoʻao hoʻoleʻaleʻa, hoʻolauleʻa, pili me nā kānaka, nā haumāna, he aha lā, nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea maikaʻi. I kēlā, i loko o kēlā pilina, pēlā nō kākou e hoʻomau ai a hoʻolaha a laha kēia ʻōlelo o kākou, ʻo ia ka mea nui i hiki iā kākou ke mālama i kēia mea waiwai, ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hiki ke hoʻohoihoi, hōʻiʻini i nā kānaka ʻano hopohopo ʻano nāwaliwali paha i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ʻano hilahila paha i ka ʻōlelo ʻana. Ma o kēia ʻano pili ʻana, kēia ʻano pilina, hiki ke hoʻoikaika i ko lākou ʻōlelo ʻana e like me ka ka hui ʻana o nā mānaleo ma ka ʻaha mānaleo, maikaʻi loa kēlā. Na, loaʻa hou ka ka ʻaha mānaleo kēia makahiki aʻe, ʻaʻole poina ka nā kumu o Kamakau. Makemake lākou e hele mai, but ʻaʻole lākou ʻike i kēia manawa. Hiki, hiki nō i nā kumu ke hele mai i ka ʻaha mānaleo, akā ʻo ka ʻaha mānaleo no nā mānaleo. A ua loaʻa nō kekahi mau haumāna e kōkua. No laila, hiki paha nā haumāna o Kamakau ke hele mai a kōkua i nā kūpuna me kēlā ʻano hana, akā, pono, pono e hoʻonohonoho pololei kēia hana me nā, me ke kaʻai ʻana i ka nui o ke kālā i loaʻa iā mākou. Mahalo nui loa iā OHA i ka mālama ʻana ka, ka loaʻa ʻana iā mākou kēlā kālā inā loaʻa hiki nō. Hiki nō. Nui ka poʻe makemake. Ua kelepona mai kekahi mau kumu me ka ʻōlelo, makemake wau hele, hele, hele mai. ʻAʻole kēia he mea ʻaʻole kēia he mea e hele mai kekahi a nānā, inā e hana, e hana ai kōkua i nā kūpuna, no nā kūpuna, no ʻoukou kēia ʻaha, ʻo ka ʻaha mānaleo. A kēia ka ʻaha mānaleo ʻewalu, maikaʻi inā loaʻa hou kēia ʻano ʻaha mānaleo. Maliʻa paha, makemake nā kūpuna ma Mākaha. A loaʻa kekahi hōkele ma laila hiki, loaʻa kekahi kupuna. Ai nō ka hōkele o Mākaha? ʻAe, ua wehe hou. Oh, oh. Ma ke awāwa, ma ke awāwa. ʻAe. Ua loaʻa hou ma, ma, makemake e loaʻa hou ma Kona, no laila. A, Minamina, ʻaʻole hele mai ʻo Hiapo i ka pāʻina kēia lā o ka hale o nā aliʻi inā maopopo iaʻu. No laila, ua hiki mai nei mākou i ka palena pau o kēia polokalamu. A mahalo nui loa iā ʻoukou a na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā iā ʻoukou a pau loa kēia wā Kalikimaka a ka wā o ka makahiki hou. Hape nui ʻia iā ʻoukou a pau, no ka mea, mai poina, ʻaʻole, ʻaʻole kākou e hōʻike ana kēia polokalamu ʻo Mānaleo i Ianuali, e hōʻike, e hoʻi mai ana mākou ʻekolu i Pepeluali, no ka mea, hoʻoponopono lākou i kēia wahi ʻē aʻe. No laila, e ma mua o ko kākou hoʻokuʻu ʻana, e noi ana wau iā ʻoe e kumu mele e hoʻokuʻu iā mākou i ka pule ʻana. ʻAe. Hiki nō. A hoʻomalu kākou e ke Akua. A noi haʻahaʻa wau iā ʻoe. e hoʻopōmaikaʻi iā kākou a pau ma ka honua nei. E ʻoluʻolu e hoʻomaluhia i kēia honua holoʻokoʻa i ʻole kākou e hakakā kekahi i kekahi. E ʻoluʻolu e kau i kou lima ʻoluʻolu ma luna o mākou i hiki ke mālama i ko kākou hana like ʻole. A mālama i nā kānaka i loko o kēia nā limahana, na lākou nō e kōkua iā mākou i hiki iā mākou ke hoʻomau i ia polokalamu ʻo Mānaleo. A mahalo i koʻu mau hoa kūkākūkā ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna McGuire, mālama iā ia, a pēlā nō me kona ʻohana. A pēlā me kēia keiki nei ma koʻu ʻaoʻao ʻo Hailama, a mālama a hoʻopōmaikaʻi iā ia a me kona ʻohana kekahi. A pēlā nō me nā kānaka e nānā mau mai i kēia polokalamu ʻo Mānaleo, ka lehulehu, nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, nā kānaka i hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā he ʻiʻini ko lākou. E ʻoluʻolu e hoʻopā i ko lākou naʻau i hiki ke hoʻomau i kēia mau mea maikaʻi ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. E ʻoluʻolu e ke Akua nonoi haʻahaʻa mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi i nā kānaka mai kahi pae a kahi pae o ko Hawaiʻi pae ʻāina, mai Hawaiʻi a hiki aku i Niʻihau, i hiki ke hoʻomaluhia iā kākou, e kau iā kākou i ke ala kūpono, e mālama iā mākou i ko mākou haʻi ʻana i ko mākou wahi, me ke aloha nō iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ʻo ʻoe i luna, ʻo ʻoe i lalo, ma ka hema a me ka ʻākau, a ma ke kahua ʻoluʻolu nō hoʻi. ʻĀmene. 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 No laila, mahalo iā ʻoukou a pau, a na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi. Aloha. Hui hou. Aloha. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi hoʻonani iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ihu ʻupepe ʻO ke kīkala pai Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū paʻi punahele iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē Milimili hamohamo hoʻohiki.